Hello guys, aji bi sob manu ke salam janai di ase, aro aji bi khobor bhal lui na aise. Etu aji bi opportunity ekta bhal lui na aise. It's for both male and female, maiki aro mota karne ase. Aro etu la minimum qualification hoile tu class 10 pass hobo lage, minimum qualification tu. Aro etu tu Praktishil Progressive Skill Development Institute and Consultancy, Dimapur, Nagaon Basti te ase etu la institute tu. To takhan pra 1 month la training provide kuri ase. Etu tu hoile tu four wheeler motor vehicle technician, etu laga training provide kura. Apni ene kotha kotha, apni gari cholabo pare koile etu tu bishi bhal ase, advantage ase. Aro apni interest ase etu course lobole, etu motor vehicle technician la course lobole interest ase, hoile bi gari cholabole napare koile bi eku nohoi, apni join kuribo paribo. Kile mane apni institute te ebar join kura piche te takhan pra apni ke driving classes bi dibo, etu bi janai di ase. So guys, etu training tu start hoise, already ongoing ja ase. Hoile bi apni aro interest lage koile aro takhan registration tu etia bi khuli kena ase, to khan ke accept kuribo. Etu karne without any further delay apni la naam khan pathai dibi, etu number te pathai dibi kurina janai di ase. Aro etu tu khali free training he provide kuri ase de. Accommodation tu apni nijor hostel, etu Nagaon Basti te hostel khan thakibo, PG khan thakibo, mota la hoile bi, maiki la hoile bi, to tate bohibo paribo, etu bi janai di ase. Etu tu khali free training he ase, accommodation tu provide nokore koina etu apni khan ke janai di ase. Aro guys, apni khan etu la training loise koile benefits tu ki ase koile tu etu understanding of different kinds of vehicle parts. Etu kisim kisim gari la parts khan etu understand kuri kena, tate ki problem ase, ene minor repair khan tu apni sob pari jabo, etu janai di ase. Aro ena kurina apni etu training khotom hoise koile tu apni certificate bi pabo. Ena kurina etu tu Mahindra company, Mahindra car company khan pra etu course tu offer kuri ase koina janai di ase. Aro etu ekla nohoi, 100% job placement ase. Apni bishi interest ase koile tu 100% job placement ase. Ena kurina khali Mahindra company te ekla nohoi, alag alag kisim kisim Tata koile bi, Hyundai koile bi, nohoise koile Honda, bishi gari company ase. Etu bi chotu motu garage te nohoi, manufacturing, car manufacturing plants khan te tu kam kuribo, like in cities like Delhi, Mumbai, Bangalore, Hyderabad, kote kote, based on your interview apni tate placement pabo koina bi janai di ase. So guys, etu la age limit tu hoile tu 18 to 35 years ase, etu both male and female ase. Guys, yate moi yate video dikhai dibo apni khan ke, etu Praktishil Progressive Skill Development Institute and Consultancy, takhan la etu training center tu dikhai dibo. Ene choto video ase, etu short video ase, hoile bi sai dibi koina janai di ase. Accommodation charge. Lubrication system. Acha. And that's the simulator. Okay, simulator. The driving simulator. Yes, driving simulator. All parts of the vehicles. Parts of the vehicles. Classroom. So it can accommodate 20, 20, 30. 30? Yeah. Okay, 30. All right, so this is the classroom. Training location tu hoile tu house number 374, third floor ase, Nagaon Basti, etu behind Classic Blossom Bakes and Cakes shop te ase. Etu la address location tu. Yate bi dikhai dibo apni khan ke screen te bi, etu ase koina janai di ase. So I'll be ending my video from here, and thank you so much for watching the video till the end. Mr. Ajan Homji signing off. Thank you, Kuknalim, and Jai Hind.